na turaga, na marama, ni bula vinaka na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na dau vakamuria ka nanamaki tu mai ena parokaramu vakamacawa vakarautaki ena Mai TV, Rakavi Me iCavai. Vakavinavinakataki vakalevu ena veiwasewase ni veitalanoa sa qaravi oti tiko mai. Eda vakavinavinaka na noda sa mai cau tiko na dauqito rakavi ena noda Viti. Era sa vakarorogo i Viti ena dua na gauna. Pio Bosco tiko i Suva, Waisale Serevi, eda vakavinavinaka, vakakina vei Nona Druku kei na vuqa tale era sa mai cau tiko ena parokaramu oqo. Matata tiko vei keda na inaki ni parokaramu oqo me baleti ira na luveda era qito rakavi ena gauna sara ga oqo. Na cava ena kauta mai vei ira na qito oqo na rakavi? Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Noda gauna ena macawa oqo. Vakavinavinaka kina vakalevu na kavetani ni noda matatimi ni rakavi lewe yavitu, Paula Dranisinukula. Ni bula vinaka turaga mataqali. Bula vinaka mataqali. Ni bula vinaka turaga mataqali, talai na nomuni vakaiotaka na veisureti oqo me daru mai duavata ena vuku ni parokaramu ni Rakavi Me iCavai. Era sa mai vosa oti kina, era sa qitotaka na rakavi ena dua na gauna. Ka talei ka duatani duadua na veitalanoa oqo, ia kemuni o ni se rakavi tiko ena gauna oqo. Turaga mataqali, na inaki levu ni veitalanoa oqo na itukutuku me na lele vei ira na tacimuni era se qito rakavi tiko mai koronivuli, mai na koro, ka a cava e rawa ni itukutuku lesu vei ira mo ni na mai tukuna kina na lomamuni ena vuku ni veika eso sa cakava na rakavi ki na nomuni bula. Turaga mataqali, ni vakabula mada vei ira na sarava tiko mai na parokaramu oqo. Ia, ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na wekada ni sarasara tiko mai na parokaramu taleitaki oqo. Au vakabula raraba tu yani ena gauna taleitaki oqo. Na vakalevu, sa tekivu na parokaramu. Ni tukuni kemuni mada. Vinaka, au vakamacalataki au ga vakalekaleka, na yacaqu o Paula Dranisinukula, au gone ni Ra. Sa na vakaturaga o Ra mai na vanua na Viti Levu, e Navunivi na kena koro, toka ena toba o Naviti Levu. Na vakalevu. Na qito oqo na rakavi. Ni vakuria mada na nomuni vakamacalataki kemuni, na rakavi kei kemuni. Vinaka, na rakavi. Au a tekivu rakavi ena dua na yabaki, ena gauna se tiko kina na primary school. Primary school. Au matataki i Ra ena under 14. Ia, ena yabaki 2004 beka. Sa dina. 2004. Au matataki Ra kina under 14 ena Malokati. Ia. Malokati. Oti mai ya, au oti mai na noqu primary school, au lade i Ratu Kadavulevu. Au gole i Ratu Kadavulevu, au mai kea au sega ni toso vinaka sara na noqu rakavi. Ia, au cuqena vakalevu na vuli. Au mani, au squad ga ni yabaki 19, under 19, ena 2008. Dina. Au sega ni yacova sara na squad e lako vua na Deans, e. Ia. Au toka ga na extension squad. Sa dina. Mai kea au oti noqu vuli e Ratu Kadavulevu. Au mani lade savu sara i na yasayasa vaka-Ra, i Nadroga. Toka mai kea dua na tuakaqu. Sa vakacegu na tuakaqu qo. Dau cuqeni au o koya na qito. Filimoni Draiva mai Malea. Oya na tuakaqu. Au lai toka vua i Nadroga. Mai Nadroga sa qai tekivu kina na noqu qito kalavu rakavi i na noda Viti. Sa dina. Mai kea au qito toka e dua na kalavu ni rakavi e Baravi, Nadroga, Baravi kei Nadroga. I na Blue Dolphin. Ia, i na Votua, Votua koro. Sa dina. Ia. Mai kea au tiko na kalavu oya, rauta ni 2.5 na yabaki. Mai kea au sa qai toki sobu, au qai lako cake i Navosa. Club game Navosa, e timi ni Korololo Bulls. Sa dina. Io. Lade Navosa ena vuku ni cakacaka. Au cakacaka vakalailai ena River Safari. Sigatoka River Safari. Sa dina. Au cakacaka vakalailai kea. Au a qito tale ga ena timi ni Navosa ena B division. Timi ni Navosa ena B division. Ena timi ni yasana o Navosa. Sa dina. Mai kea, oti mai Navosa, au lesu tale mai na club game i Nadroga. Au tiko ena timi ni Davetalevu Rugby Club. Ia, i Rukuruku Levu, Nadroga. Sa dina. I Cuvu, Nadroga. Au a qito i kea rauta ni 2.5 tale ga na yabaki. Me yacova na 2014 au lewe kina ni squad. Ni extend squad ni Nadroga. Dina. Mai kea tale ga, au a kacivi kina ena loma ni mataivalu ena vuku ni recruit levu. A qaravi na 2014. Mai kea tale ga au sa qai bucina na lomaqu meu sa na rawata rawa na noqu cakacaka. Mai vua na sasaga ni rakavi. Meu rawata rawa na noqu cakacaka, meu saga meu curu rawa na mataivalu se bera niu tosoga na noqu bula vakarakavi. Sa dina. Mai kea au sa qai lade na mataivalu, au recruit na 2014. Au recruit, au pass out, au vakaitavi sara ena Sukuna Bowl ena 2014, au winitaki na mataivalu. Sa dina. Ena vuku ni kena vakarautaki na Sukuna Bowl. Kena ibalebale turaga mataqali, sa bau dua na gaunisala o ni lako curuma mai, sa gaunisala ena rairai sa itokani mai ni lakolako na vosota. Baleta turaga mataqali, au rogoca na nomuni vakamacala, eso sa mai vakamacala oti na program oqo. Era cavuta na veikalavo rogo levu eso mai vanua tani. Kemuni o ni cavuta toka na veikalavo kei na timi ena noda vanua. Kena ibalebale sa bau dua na buli yavu vinaka, e bulia na yavu ni nomuni yaco mo ni mai tamata qaqa tu ena gauna oqo ena vuku ni qito rakavi vitu, ka sa mai kena kavetani tu. Taro oqo, vovou i vei tu na nomuni sa biuta nomuni koro, biuta na vuvale, na homesick era dau tukuna tu eso. Dau ni bau mositi kemuni na bula mai vale, ni gaunisala balavu sara qori, Ratu Kadavulevu, Nadroga, Navosa, Nadroga, lai tini sara na mataivalu. Ni talanoa mada na tikina oya. Dina sara mada. E vaka iko noqu rai e vaqo. E vaka iko vinakata na toso vinaka, iko mo biuta na vanua e lesivi iko mo tiko kina. Biuta na nomu itubutubu, biuta vei na, mo vaqara na vanua e lesivi iko kina na Kalou mo ena vakayagataki iko kina. Baleta iko mo na biuta na nomu vale. Biuta mai na nomu comfort zone, e? Biuta na nomu comfort zone. Biuta na nomu Jerusalem. Mo vaqara na veika iko o vinakata mo yacova ena nomu bula. Ena gaunisala oya o na qai rawata kina. Sa dina. Talei na itukutuku ni veivakataudeitaki toka kina na noda gauna vakarautaki, Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Ia, mai na nomuni sa recruit rawa, o ni sa tiko i loma, o ni sa tokara sara sikileti naba 7 ena vuku ni Sukuna Bowl ena yabaki vata tiko oya. Sa talei dina, mai kea sa qai toso cake tiko ga na yalo ni vakabauta sa tarai kemuni mai ena vuku ni qito oqo na rakavi. Ni talanoa mada. Io mada. Mai kea sa qai vakadeitaki au ni tiko na veikacivi ni Kalou ena noqu bula ena vuku ni qito rakavi. Mai na 2014, oti na Sukuna Bowl, au lade na team ni Army na Sevens. Ena vuku ni Seven yalo levu ko vakayacori tu i Viti. Me yacova sara keitou rawata, keitou final na Marist, keitou rawata na Nawaka na 2016. Yacova sara ni sa lai kacivaki na yacaqu meu lewe ni extended squad ena loma ni series ni 16, 17, 18. Vinaka vakalevu, totoka, cava toka mada kei ira na veitalanoa na noda gauna qoka, ena kena iwasewase qo, dua mada na noda cegu lekaleka. Na noda gauna vakarautaki, Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Eda sa rogoca tiko na italanoa vakaciriloloma. Paula Dranisenikula. Baleta na ilakolako ni rakavi, na ilakolako ni biu koro, na ilakolako ni biu matavuvale. Vakaturaga na veidredre eso, eda vakavinavinaka vakalevu ena veivakataudeitaki koya. Ragone, kevaka o ni sarava tiko mai, sa dua na itukutuku bolebole vei kemuni. Kevaka o ni qito rakavi tiko so na gauna, dau tarai keda na vakasama ni na homesick, keda dau vakanananu lesu i vale. Biuta mai na nomu itikotiko vinaka, toso. Me vaka sara na italanoa ya. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, ni o ni sa mai lewe na mataivalu, o ni sa kacivi mo ni lewe ni extended squad ni timi ni Viti na season ni 2016, 17. O ni sa kacivi mo ni lewe ni timi ni Viti. Sa. Sega ni ka vou vei kemuni, sega ni ka vou? Au kurabui. Na dina. Au sega ni tadra niu na lewe na lewe vitu ni noda vanua. Oti, vakarau me tawase na yabaki. Dina. Qiri yani na tou na FRU, me baleta na noqu sa tiko na loma ni squad. Ko me ciciva na series 16, 2016 kei na 17. 17. A dina. Katolu ni siga me sa na vakayacori na keba ena yabaki ka tarava, 2017. Dina. Oya sara ga na matai ni siga. Katolu ni siga qori, gauna sara toka ni marau qori. Gauna sara toka ni marau. Io, o ni sa kacivi mo ni lai keba. Sa lai keba. Io, io. Sa biu tu mai na lasa. Biu tu mai na vuvale. Na vale. Sa toso na ilawalawa me sa ladevi yani na na kena lai caka na keba ena vuku ni kena qaravi na itavi ena loma ni yabaki. Sa dina. 2017. Sa dina. O ni sa mai lewe na timi na gauna o ni sa lewe kina ni matatimi ni Viti, lewe ka vitu. Bau vei na vakasama ni kena na Paula Dranisinukula ena taudaku ni buturara ni qito rakavi. Ena loma ni rara, taudaku ni rara. E bau vukei kemuni vakalevu na draki ni bula ni nomuni bula ni veimaliwai, veiwekani, e laveta na nomuni bula ni bula vakaivakalau. Ni talanoa mada na tikina. Io, na draki ni bula ka e vukei au vakalevu na veika au lako curuma ena vuku ni vuli vakaivalu. Dina. Ia, dua na draki ni bula e vakavulici au ena vuku ni kena lade na buturara ni qito rakavi. E rau via tautauvata sara tu ga na, au kaya na veika me vakarautaki e dua na tamata me rawa ni qito ena rakavi, vaka tale ga kina na ivalu. O koya e so na itovo ni bula au kila e yaga vakalevu vei au. Au vulica mai na mataivalu, au biuta ena rakavi. Mai na taudaku ni rakavi, e dua tale ga na ibolebole levu ena noqu bula ena vuku ni kena, au kaya me la discipline. Discipline, ia. Na nomu ivosavosa, na nomu ivukivuki. Na veika oya iko raici tani kina, o kilai tani kina, o tukuni kina. Sa dina. Se mataqali tamata vakacava o iko, se na vanua cava o susugi mai kina. Na vakalevu. Totoka na veivakataudeitaki oqori me baleta na qito rakavi ni Paula Dranisinukula. Da vakavinavinaka kina vakalevu. Sa mai kacivi na yacamuni mo ni sa mai kavetanitaka na timi ni noda vanua ena sotasota ni qito i Hong Kong na yabaki oqo, 2019. Na veikacivi oqori e ka vou vei kemuni? Vei au e sega ni dua na ka vou. Io, e tukutuku marautaki. Io, e tu kina na ibolebole, na bolebole ki na noqu bula. Nona sa mai mavoa na soko ena vuku ni kena qito mai i Amerika vata kei Canada. Canada. Sa kila niu sa na kauta na timi o yau ena lakolako i Hong Kong. O ni sa kidava rawa tiko? Au sa taura rawa tiko. Baleta ni se bera oya, au sa dodonu meu sa liutaka na timi mai na tekivu ni yabaki ena vuku ni series oqo. Au qai mai sotava e dua na mavoa ka vakavuna kina na soli vei na soko me na liutaka na timi. Au toka mada na tikina qori, ni vakamacalataka qori. Na yalo cava e basika vei kemuni mo ni vosa duadua kina, mo ni tukuna vei ira na dau ni vola itukutuku, na gaunisala ni vakau itukutuku? Mo ni tukuna tale ga vei Beiba ni o kemuni se sega ni vakarau, o kemuni a biuta na itukutuku, ni se sega ni fit vinaka tu ena nona itukutuku na season qo. Ni vakamacala mada na tikina, ni vakuria mada na itukutuku. Io. Donu vinaka na itukutuku qori mada. Baleta na buturara ni rakavi, ka kece me taucoko vei iko. Bula vakaivakarau, vakasama, yalo, yagomu, ka kece me tu vakarau ni se bera o ladeva na buturara ni rakavi. E rau noqu bula au sega ni lasutaka na veika me baleti au. Au na tukuna ga vakadodonu na veika me baleti au, kevaka au sa vakarau, au na tu vakarau, kevaka sega au sa tukuna ga vakadodonu vua ni au sega ni tu vakarau. Ena vuku ni mavoa e tarai au ni se bera tekivu na season. Ena vuku ni ka oya au sa tukuna kina na itukutuku ya vua. Me rawa ni vakadeitaki koya ena vuku ni nona digidigi. Vinaka vakalevu. Dua na ka au raica vei kemuni na dina. Ni veivakadeitaki mada vei ira na itabagone era qito rakavi tiko ena gauna oqo. So era tu mai na koro, so e koronivuli. So na gauna vei kedatou na gone iTaukei, na qito na tereni e dau ka vaka e ka dau step taka tu. Io, na dina au raica vei kemuni, ni tukuna mada vei ira me rawa ni vakauqeti ira na vakasama ni kena qito ira oqo, na qito rakavi. Dina sara. Ki na qito, na veika kece o na vakaitavitaka mo cakava ga ena dina. Dina kei na marau. Kevaka o marautaka na veika o qarava, o qai dinata na nomu itavi, au kila iko na saumi votu sara ga vei iko na veika o cakacakataka. Kevaka iko dina kei na nomu itavi, marautaka na nomu itavi, dina sara ga na ka lalai. Sega wale ga ni dina na ka levu me ra raici iko kina na tamata. Dina sara ga vei iko mada ga, mo dina vei iko na ka lalai mo cakava me rawa ni toso vinaka kina nomu rakavi. Dina sara ga na ka lalai. Na vakalevu, totoka na itukutuku ni veivakauqeti oqori, na vakasama ni dina e tiki tale ga ni kena vakarautaki e dua ena kena qitori na qito oqo na rakavi. Dua tale mada na cegu lekaleka, Rakavi Me Icavai ena Mai TV. Ni tomani ka vakuri, mai vakacavari tale ga vaka kina na porokaramu oqo, Rakavi Me iCavai. Paula Dranisenikula. Na rakavi, turaga mataqali, e vuqa na nomuni itokani era qito rakavi era sa tu mai vanua tani. Au taura na kena itukutuku, 300 vakacaca era qito rakavi tiko mai vanua tani. Era kauta lesu mai ena vakasama ni iyaloyalo levu, na ilavo kei na noda matanitu. Dua tale na nodra matavuvale vakataki ira. Dua tale na rogo ni yacadra kei na veika so, kei na veikacivi ni matanitu o Viti. Kevaka e kacivi ira lesu mera mai qito rakavi, mera mai matataka na noda matatimi. Vei kemuni, nomuni itutu vakakavetani, bau tu dua na vakanananu kevaka e mani dua na veikacivi ni gole ena vuku ni konitaraki ki vanua tani, o ni vakaiotaka? Na vakalevu mata, vei au ena gauna oqo, na noqu vakanananu kei na noqu rai tiko mada ga ena le 7 na noda vanua. Na vakalevu. E voleka tiko e vica na sotasota lelevu e namaki tiko ena vuku ni yabaki ka tu mai, tu kina na Olympic. Ena. Da vakanamata kece tiko kina na lewe i Viti. Tu kina na noqu nanamaki me na dua mada na noqu Olympic ena vuku ni kena valataki na le 7 na qito ga na Olympic, e. Oti ya kevaka sa tu na madigi me na dua na noqu konitaraki, sa tu kina na gagadre. Sa dina. Na qito rakavi, turaga mataqali, au a rogoca vukavuka na kemuni talanoa ni o kemuni sega soti sara ni lewena na timi ena vuku ni veigrade ena gauna ni vuli. Au rogoca tu na kena italanoa ni timi tu ga e dau tukuni tu ga mai koronivuli na Qanitavaya, timi na Qanitavaya. Dina sara, dina sara. Ia na gauna oqo sa mai rawa i seremuni na Vuniniu. Na itukutuku mo ni na vakataudeitaki ira kina na noda itokani vei ira na muri tiko mai ena vuku ni qito oqo na rakavi. Ni veivakadeitaki mada kina. Na vei kemuni ga na noqu itokani, kemuni ga na sasaga tiko ena vuku ni qito oqo na rakavi. Na vinaka cake kei na nomuni bula, tukutuku ga vei tukuna, tadola tu na katuba levu ena vuku ni qito rakavi. Era ni kauti iko sara e dua na vanua vinaka. Ena vakarautaki iko vakasama, vakayalo, vakayago, ena kauti iko e dua na vanua iko sega ni tadra. Dina. Bale na nomu vakanananu ga na veika iko cakava me na rawata kina na veika vinaka. Cakacaka vakaukauwa, kakua vakadua ni soro, ena caka vinaka. Na vakalevu. Kei na ka kece iko mo cakava, cakava ena yalomu vinaka taucoko kei na nomu dina. Na vakalevu. Mo vakaevei tu na isema ena koro kei na nomuni bukuya vinaka toka na ivesa ni nomuni veiwekani, vuvale, veiwekani raraba. Ni sa mai ladeva sara vua na itutu cecere vakavetani. O ni maroroya vinaka toka na bula ni kena maroroi na veiwekani. Dina sara, vinaka mata, ena loma ni qito. Ka bibi me vinaka tiko na nomu veiwekani. Na vakalevu. Me vinaka tiko mai vale, ena ka kece ena loma ni buturara ni qito ena taucoko. Vinaka nomu veiwekani, era sema donu tiko na veiwekani mai vale, na vanua, lotu, vakabibi na veimaliwai. Na vakalevu. Me taucoko tiko na bula ni veimaliwai mai vale, ena qai taucoko na nomu qaravi tavi ena vuku ni kena qaravi na qito. Dua tale na taro oqo, mo vakaevei na gauna oqo, kila ni Paula Dranisenikula na tukituki ena yaco tiko ga yani. Ni veivakataudeitaki mada kina. Sa tiko na matavuvale? Vinaka. Ni tukuna vei ira na sa. Io, sa tiko na matavuvale. Vinaka. Au vakawati i Rewa, i Nadoi. Na vakalevu. Rewa. Rua tiko na isolisoli. Na vakalevu. Dua luvequ qase, kalasi 1 tiko. Yabaki 6. Dua yabaki 2. Vakarau mai cava, vakarau mai caka tale tu ga na icoco ni veitalanoa oqo. E dua ni veivakavinavinakataka na nomuni qito rakavi, vakasamasama mada e muri. Vakasamasama mada, e dua ni veivakavinavinakataka ena itagi e dua ni sa mai tu kina oqo. Vinaka, mada au via vakavinavinakataka ga na Kalou. Na vakalevu. Ena vuku ni nona veituberi kei na noqu bula, kei na nona veikacivi. E sega na nona veikacivi, sega na nona veivakarautaki, au na sega ni yacova na vanua au sa tu kina oqo. Dua tale au via vakavinavinakataka ga, dua na taciqu, dua na tuakaqu sa yali yani, a vakacegu ena yabaki sa oti. Filimoni Draivamalea. Dua na taciqu e dau biligi au vakalevu. Dina. Dau tokoni au ena noqu qito rakavi. Kevaka dau tu me ivakasala ena vuku ni kena sagai Me rawati na bula ena loma ni qito rakavi. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataka na nona bula ena veisusu. Koya na tokamu, koya au vakamacalataka mai liu vei kemuni ni o lai tiko na nona itikotiko mai Sigatoka. Au vakavinavinakataka na nona bula kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu. Ena vuku ni nona veiqaravi vei au. Kei rau na noqu itubutubu, rau tu raviti au ena veigauna taucoko. Vinaka vakalevu. Kei na vuvale au dau lai maroroi kina, Rukuruku Levu. Vua na vuvale, o ratou na vuvale na Toge, Rukuruku Levu. Vei Semoni, to Tasiki, na Biu, na vu ni veimaroroi. Noqu lai qito voli na nodratou kalavo ni rakavi mai Nadroga. Kei na veivuvale taucoko. Sema vakadra vakalewe kina na, au vakavinavinaka ni ra veitokoni tiko ena vuku ni kena uqeni tiko na itavi. Ena vuku ni kena vakarogoi, vakarautaki tiko na yaca i Viti ena qito rakavi. Vinaka vakalevu sara, sa na vakarau cava na veitalanoa oqo, na nomuni ivakasala ga vei ira na cauravou dau qito rakavi. Era sa qito rakavi tiko ena gauna oqo, na nomuni ivakasala vei ira, kevaka e dua ena gadreva me na yacova na itagede ni sa bau yacova, na yacova na itutu ni kavetani, dola tu na kena gauna oqo, mo ni na vakasala mada kina. Vinaka vei kemuni na noqu itokani ni sarava tiko na porokaramu vinaka oqo. Dua ga noqu ivakasala vei kemuni ena vuku ni kena sagai mo ni tosoga cake na nomuni vakatagedegede ena vuku ni qito rakavi, tadola kina veikatuba lelevu. Dua ga noqu itatau vei kemuni. Lotu sara vakaukauwa. Lotu sara vakavinaka, baleta na lotu e itakele ni veika kece ga. Vinaka vakalevu. E idusidusi ni veika kece ga. E vakarautaka na yalo, na yago, na vakanananu, na rawa ni o tosoga kina, vakarautaka kina na veika dredre. Ena karua ga, cakacaka vakaukauwa. Cakacaka, ena cakacaka vuni. Kakua ni raici iko na tamata. Caka vakavuni na veika o iko vinakata mo cakava, qarava na nomu itavi. Ena yalomu taucoko o na saumi votu vei iko. Kakua vakadua ni yalo sorosoro. Vala tiko ga, vala tiko ga. Me yacova ni o na rawata na veika o tatadrataka tiko ena vuku ni nomu sasaga ni qito rakavi. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka vakalevu ena itukutuku ni veivakauqeti, itukutuku ni veivakataudeitaki kei na italanoa eso eda mai rogoca tiko vua na cauravou kavetani ni noda matatimi ni rakavi lewe yavitu, Paula Dranisinukula. Eda vakavinavinaka vakalevu ena itukutuku oya. Na katokatoni oqo e qaravi sara tu yani oqo ena loma ni nona dela ni yau vakaturaga o turaga mataqali, na koro vakaturaga oqo na Vunivi, ena vanua na Viti Levu, ena toba levu na Viti Levu. Kau vakavinavinaka kina vakalevu na soqo keitou mai taudonumaka tu, e soqo na vanua na Viti Levu. Na kena mai marautaki na qaqa rawati yabaki lima veitaravi mai na rara mai Sokonpo, mai Hong Kong. Eda vakavinavinaka kina vakalevu, ratou tiko na wekaqu mai Veidrala, ratou tiko mai Nasau, ratou tiko mai Nayavuira, tiko qo na koro na Vunivi. Keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu. Loma ni vale, Papua. Na marama na itaukei ni vale, marama mataqali, vinaka sara vakalevu na nomuni solia na nomuni vale me keitou mai veitalanoa kina ena porokaramu vakarautaki Rakavi Me iCavai ena Mai TV. Sa ka levu na vakavinavinaka. Ena itukutuku vata tale ga oqori, sa na mai cava kina na gauna vakarautaki kei na veitalanoa ni Rakavi Me iCavai. Turaga mataqali, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna. Vinaka vakalevu. Me yacova na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada.